Pamiarsa, pinaka wisata spiritual saking krama Desa Adat Blahkiuh sané magenah ring Taman Gili Dukuh Sayan Kalimbakang. Kawéntenan wisata puniki magenah ring kolam renang Tirta Arum, Banjar Kembang Sari, Desa Blahkiuh, Kecamatan Abiansemal, Badung. Spiritual sané kaduénin krama Desa Adat Blahkiuh inggih punika Taman Gili Dukuh. Manut ring sejarah, Taman Gili Dukuh sampun ngadeg ring pawangunanipun daweg jaman Singasari, sané pinaka sejarah saking Desa Blahkiuh. Daweg punika, wewidangan sané jagi kadadosang Desa Blahkiuh ring jaman sané mangkin kaamong olih Ki Gusti Pacung trah saking dinasti Mengwi. Rauh mangkin samian pratisentanaipun magenah ring Puri Mayun Blahkiuh. Indik pawangunan pura taler beji ngawit warsa 1634 kantos warsa 1638 sané riin. Sadurungnyané pawangunan sampun kalaksanayang ring warsa 1928. Sané mangkin Desa Blahkiuh jagi nangiang antuk nglimbakang genah Taman Gili Dukuh kasarengin désa adat. Paiketan saking désa sampun rauh ka Puri Blahkiuh ngenénin indik ijin panglimbakan wangunan Taman Gili Dukuh. Perbekel Desa Blahkiuh I Gusti Ngurah Made Oka nyobiahang ring pamargin pawangunan Taman Gili Dukuh, tetujunnyané wantah pinaka silih tunggil utsaha antuk nglestariang adat, agama miwah budaya Desa Adat Blahkiuh. Rauh mangkin krama sampun ngawit antuk muatang sumber mata air sané wénten ring Taman Gili Dukuh antuk kanggén genah panglukatan miwah wisata religi. Desa dinas, sini ada juga berupa rakit. Untuk sekarang sudah lumrah itu ada selfie-selfienya. Nah, kemudian juga kelebihannya di Taman Gili Dukuh tersebut, permandian umum ada. Itu dimanfaatkan oleh masyarakat setempat secara temurun-temurun, karena juga Taman Gili Dukuh ini beliau dari pihak Puri sudah menyerahkan pengelolaannya ke desa, itu digunakan oleh masyarakat secara turun-temurun. Nah, di tempat penglukatan tersebut itu kita memiliki tiga pancoran, tiga pancoran yang berkaitan dengan Pura Luhur Giri Kusumo. Itu kelebihannya. Nah, karena kita sadari bahwa Taman Gili Dukuh ini terletak dia di pusat pemerintah Kecamatan Abiansemal. Tiosan punika, Bendesa Adat Blahkiuh Ida Bagus Bajra mapangarsa, pungkuran malarapan pamargin krama Desa Blahkiuh, sida antuk nabdabin becik ring kawéntenan Taman Gili Dukuh puniki, saha nincapang nilai spiritual majeng samian angga. Tiosan kadadosang genah wisata religi, genah melasti miwah panglukatan umum, Taman Gili Dukuh taler kanggén pinaka genah wisata keluarga ring pakantenan sané luih saha ngawinang manah degdeg, taler pinaka panglimbak pamargin baga kabudayaan ring Taman Gili Dukuh, mangda sida pinaka ikon Desa Blahkiuh. Untuk ke depannya, agar generasi kita bisa mewarisi yang namanya, baik itu ditinjau dari religiusnya, secara niskala, dan juga secara sekala. Nah, secara niskala, jelas latar belakang berdirinya Taman Gili Dukuh ini, yaitu ditinjau dari sejarah pada zaman dahulu. Agung Rai.